بسم الله الرحمن الرحيم والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى ألم يجدك يتيما فعاوى أو وجدك ضالا فهدى أو وجدك عائلا فأغنى فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر وأما بنعمة ربك فحدث لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد بسم الله الرحمن الرحيم ألم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي أنقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك فإن مع العسر يسرا إن مع العسر يسرا فإذا فرغت فانصب وإلى ربك فارغب لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد بسم الله الرحمن الرحيم والتين والزيتون وطور سينين وهذا البلد الأمين لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم ثم رددناه أسفل سافلين إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات فلهم أجر غير ممنون فما يكذبك بعد بالدين أليس الله بأحكم الحاكمين وعن على ذلك من الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد بسم الله الرحمن الرحيم اقرأ باسم ربك الذي خلق الإنسان من علق اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم علم الإنسان ما لم يعلم كلا إن الإنسان ليطغى أن رآه استغنى إن إلى ربك الرجعى أرأيت الذي ينهى عبدا إذا صلى أرأيت إن كان على الهدى أو أمر بالتقوى أرأيت إن كذب وتولى ألم يعلم بأن الله يرى كلا لئن لم ينته لنسفعا بالناشية ناشية كاذبة خاطئة فليدع ناديه سندع الزبانية كلا لا تطعه واسجد واقترب سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم بسم الله الرحمن الرحيم إنا أنزلناه في ليلة القدر وما أدراك ما ليلة القدر ليلة القدر خير من ألف شهر تنزل الملائكة الروح فيها بإذن ربهم من كل أمر سلام هي حتى مطلع الفجر لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد بسم الله الرحمن الرحيم لم يكن الذين كفروا من أهل الكتاب والمشركين منفكين حتى تأتيهم البينة ويقيموا الصلاة ويؤتوا الزكاة وذلك دين القيمة إن الذين كفروا من أهل الكتاب والمشركين في نار جهنم خالدين فيها أولئك هم شر البرية إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات أولئك هم خير البرية جزاؤهم عند ربهم جنات عدن تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا رضي الله عنهم ورضوا عنه ذلك لمن خشي ربه لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد بسم الله الرحمن الرحيم إذا زلزلت الأرض زلزالها وأخرجت الأرض أثقالها وقال الإنسان ما لها يومئذ تحدث أخبارها بأن ربك أوحى لها يومئذ يصدر الناس أشتاتا ليروا أعمالهم فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره
ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد بسم الله الرحمن الرحيم والعاديات ضبحا فالموريات قدحا فالمغيرات صبحا فأثرن به نقعا فوسطن به جمعا إن الإنسان لربه لكنود وإنه على ذلك لشهيد وإنه لحب الخير لشديد أفلا يعلم إذا بعثر ما في القبور وعسل ما في الصدور إن ربهم بهم يومئذ لخبير لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد بسم الله الرحمن الرحيم القارعة ما القارعة وما أدراك ما القارعة يوم يكون الناس كالفراش المبثوث وتكون الجبال كالعهن المنفوس فأما من ثقلت موازينه فهو في عيشة راضية وأما من خفت موازينه فأمه هاوية وما أدراك ما هي نار حامية لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد بسم الله الرحمن الرحيم ألهاكم التكاثر حتى زرتم المقابر كلا سوف تعلمون ثم كلا سوف تعلمون كلا لو تعلمون علم اليقين لترون الجحيم ثم لترونها عين اليقين ثم لتسألن يومئذ عن النعيم لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد بسم الله الرحمن الرحيم والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد بسم الله الرحمن الرحيم ويل لكل همزة لمزة الذي جمع مالا وعدده يحسب أن ماله أخرجه كلا لينبذن في الحطمة وما أدراك ما الحطمة نار الله الموقدة التي تطلع على الأفئدة إنها عليهم مؤصدة في عمد ممددة لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد بسم الله الرحمن الرحيم ألم تر كيف فعل ربك بأصحاب الفيل ألم يجعل كيدهم في تضليل وأرسل عليهم طيرا أبابيل ترميهم بحجارة من سجيل فجعلهم كعصف مأكول لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد بسم الله الرحمن الرحيم لإيلاف قريش إيلافهم رحلة الشتاء والصيف فليعبدوا رب هذا البيت الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد بسم الله الرحمن الرحيم أرأيت الذي يكذب بالدين فذلك الذي يدع اليتيم فلا يحض على طعام المسكين فويل للمصلين الذين هم عن صلاتهم ساهون الذين هم يراءون ويمنعون الماعون لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد بسم الله الرحمن الرحيم إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد بسم الله الرحمن الرحيم قل يا أيها الكافرون لا أعبد ما تعبدون ولا أنتم عابدون ما أعبد ولا أنا عابد ما عبدتم ولا أنتم عابدون ما أعبد لكم دينكم ولي دين لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد بسم الله الرحمن الرحيم إذا جاء نصر الله والفتح
ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد بسم الله الرحمن الرحيم تبت يدا أبي لهب وتب ما أغنى عنه ماله وما كسب سيصلى نارا ذات لهب وامرأته حمالة الحطب في جيدها حبل من مسد لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد. أفضل ذكر فاعلم أنه لا إله إلا الله حي موجود لا إله إلا الله حي باق لا إله إلا الله حي معبود لا إله إلا الله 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 لا إله benar ya Kak? Benar ya? لا Dalam tariknya. لا إله إلا الله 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 وعلى النبي صلاة الله لا إله إلا الله وعلى النبي سلام الله لا إله إلا الله محمد رسول الله اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم
اللهم صل على سيدنا محمد يا ربي صل عليه وسلم. سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم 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 سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم. يا الله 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 يا رحمن يا رحيم يا رحمن يا رحيم يا رحمن يا رحيم يا رحمن يا رحمن يا رحيم يا رحمن يا رحيم يا رحمن يا رحيم يا رحمن يا رحمن يا رحيم يا رحمن يا رحيم. اللهم صل على حبيبك سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على حبيبك سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على حبيبك سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم أجمعين. الفاتحة وآية الكرسي وثلاثا قل والله أحد والمعدتين على ما تمنونا بسببه فتلنا ذلك لأجله المرحوم إلى رحمة الله الحي القيوم عبدك الفقير كي هجي عفيف الدين ومن في حوله وأصوله وفوره وذو الحقوق أجمعين ووالدينا ووالديكم وأماتنا وأماتكم هاجركم الله. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما يشاء وسع كرسي السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد.
بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس مالك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. اللهم تقبل تلاوتنا وأذكارنا واجعل ذلك نورا خالصا يسعى بين يديك يا رب العالمين. اجعل اللهم أجر مثل ذلك إلى حضرة سيدنا وحبيبنا وشفيعنا رسول الله سيدنا محمد بن عبد الله وآله وأصحابه وأنصاره وأزواجه وذريته، ثم إلى صاحب الحول كياي عفيف زبيدي وأموات الحاضرين أجمعين ووالدينا ووالديكم، أن الله يغفر لهم ويرحمهم ويسكنهم الجنة بحقهم وبجاههم على الله سبحانه وتعالى. أن الله يغفر ذنوبنا ويستر عيوبنا ويصفي مشروبنا ويعطينا ما نتمناه في دنيانا وفي أخرانا، يبارك لنا في زوجاتنا وفي أولادنا وفي بناتنا وفي أرزاقنا وفي صحتنا، ويرزقنا الإخلاص في أقوالنا وفي أفعالنا في عافية وسلامة على ما نوى مشايخنا أجمعين بسر الفاتحة. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين حمدا يوافي نعمه ويزيده يا رب العالمين. الصلاة والسلام عليك يا سيدنا يا رسول الله. اشفع لنا اشفع لنا النبي ورحمة الله وبركاته. السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين. اللهم ربنا يا ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم، واهدنا ووفقنا إلى الحق وإلى الطريق المستقيم ببركة ختم القرآن العظيم وبحرمة حبيبك ورسولك الكريم. واعف عنا يا كريم، واعف عنا يا رب، واغفر لنا ذنوبنا. اللهم زينا بزينة ختم القرآن، وأكرمنا بكرامة ختم القرآن، وشرفنا بشرافة ختم القرآن، وألبسنا بإخوة القرآن، وأدخلنا الجنة مع القرآن، وعافنا من كل بلاء الدنيا وعذاب الآخرة، وارحم جميع أمة محمد بالله. اللهم اجعل القرآن لنا في الدنيا قرينا، وفي القبر مونسا، وفي القيامة الشفيع، وعلى الصراط وإلى الجنة رفيقا، ومن النار سترا وحجابا، وإلى الخيرات كلها دينا وإماما بفضلك وجودك وكرمك يا أرحم الراحمين. اللهم ارزقنا بكل حرف لا وكل حياة، وبكل كلمة كرامة، وبكل آية سعادة، وبكل سورة سعادة، وبكل جزء جزاء. وصلى سيدنا محمد وآله أجمعين الطيبين الطاهرين. اللهم انصر سلطاننا سلطان المسلمين وانصر زراعه، واكتب السلامة والعافية علينا وعلى الحجاج والعزاة وسلم بركة محمد عليه أجمعين. اللهم بلغ صلاتك ولما تلا إلى آخر نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى أصحابه وأزواجه والتابعين والتابعين التابعين سيد نصوص المذاهب الأربعة وعبد محمد نصوص شيخ الإمام العاصم بن الموجود، وإلى حضر شيخ القاسم سليمان، وإلى حضرة أولياء الله المشايخ وإلى الإمام أبو الحسن الباني سيد نصوص القاضي الجيلاني وأحمد شيخ أحمد الدوي سبحانه الشاذلي، وإلى حضرة السبادي، وإلى حضرة أبي القاسم الجنيدي، وإلى الجاري أبو يوسف ورسول آبائنا ومشايخنا خصوصا إلى حضرة شيخنا ومربي الوطن شيخ حافظ الزبيدي، وإلى حضرة شيخنا محمد أرواني، وإلى حضرة شيخ عبد الله سلام شيخ الضمكي، وإلى حكم علينا. اللهم اغفر لهم
اللهم انزل رحمة والنعمة عليه واجعل لا إله إلا الله محمد رسول الله أهل القرآن واحشرهم عليهم أنبياء عليهم النبيين والصديقين والشهداء اللهم اجعل قبرهم نورا اللهم بارك مجاهد شفاعة رسول الله عليه الله بركة وسلامة لأهل شيخنا وبإبن شهدك وفرس بيت السلامة وبركة في أمره وعمل أمانته الآخرة اللهم نسألك رضاك الجنة ونعوذ بك من سخط اللهم جزا الله عنا سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين بسم الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. Jazakumullah sanad jaza kala turaken dumateng para habaib lan para masyayikh. Salajengipun adicara sambutan saking keluarga ingkang badhe pun aturaken panjenenganipun Rama Ki Haji Jauhar Hakimuddin Afif dumateng panjenenganipun kawula semanggaken sallu ala nabi Muhammad. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Alhamdulillah Alhamdulillah ala ni'amihil gharra wal ali tatra wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin khatamin nabiyyin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in la hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd. Para hadirin hadirat sedaya ingkang kula utamaake, zairin zairat ingkang kula hormati, para sepuh bin sepuh ingkang kula utamaake lan dipun rahmati dening Allah. Wabil khusus para habaib al-aizza wal afadil sedaya ingkang kula hormati. Wabil khusus datang Al-Habib Ahmad bin Uthman Al-Idrus saking Malang lan keluar lan rombonganipun. Lan datang Habib Profesor Dr. Al-Habib Alwi bin Syihabuddin saking Tarim Yaman Hadramaut ingkang kawula utamaake lan kawula hormati. Para habaib, para kiai, para sepuh ingkang dipun hormati lan dipun rahmati dening Allah ingkang kula utamaake. Kawula wakili saking keluarga besar Bani Afif, keluarga besar Sahibul Khol Kiai Haji Muhammad Afif Zubaidi lan yayasan pada pesantren Darul Musyawarah. Matur nuwun sanget dateng panjenengan sami. Matur suwun beribu-ribu matur suwun dateng panjenengan sedaya ingkang rawuh ing saat menika. Mugi-mugi kelawan rawuh panjenengan sedaya menika dadosaken tumurune rahmah, dadosaken mahabbah dhateng Allah Subhanahu wa taala, seneng ayem tentrem dhateng Sidil Walid Kiai Muhammad Afif Zubaidi sehingga senenge ridhone dadosaken tumurune rahmat taufik lan hidayah saking Allah Subhanahu wa taala. Kalau mewakili saking keluarga matur nuwun sangat lan nyuwun agungipun pangapunten bilih menawi wonten kekhilafan, wonten kesalahan, wonten kekurangan saking pihak panitia Pondok Pesantren Darul Musyawarah maupun alumni Pondok Pesantren Darul Musyawarah lan maupun keluarga Pondok Pesantren Darul Musyawarah, keluarga saking Bani Afif lan sedayanipun. Boten wonten kang kula aturaken sedaya kejaba nyuwun rahmat, nyuwun ridhanipun Allah Subhanahu wa taala sehingga kita sesarengan angsal berkahipun ing saat menika lan saterusipun dadosaken kita menika tiang-tiang ingkang saleh, tiang-tiang ingkang salihah, tiang-tiang ingkang mulya kang dipun mulyakaken dening Allah Subhanahu wa taala. Para hadirin hadirat muslimin muslimat rahimakumullah.
Pilih ing saat menika saat ingkang minulya dipun rawuhi dipun hadiri dipun sesarengan panjenengan sami ziarah lan maos Al-Qur'anipun maos tahlilipun sedaya kula nyuwun agungipun pangapunten lan matur suwun dhateng panjenengan sami keranten sedaya doa panjenengan menika turunipun dadosaken farhah barokah senengipun Sayyidil Walid Kiai Muhammad Afif Zubaidi kang dipun kholi ing saat menika yang ke-16. Beliau Sayyidil Walid Kiai Muhammad Afif Zubaidi menika yang ingkang kula wastani ingkang saleh kang dadosaken salehipun muga-muga napa dadosaken kula panjenengan sami saestu angsal berkahipun amin Allahumma. Beliau duweni keistiqomahan mahabbah datang Malang Sayyidina Imam Al-Hafidh Al-Musnid Al-Qutub Al-Habib Abdullah bin Abdul Qadir bin Ahmad bin Fiqih sehingga alhamdulillah setiap tahun dipun rawuhi senaosa wakil sing mriku terutama inggih menika Habib Ahmad bin Abdullah Ahmad bin Utsman Al-Idrus lan rombonganipun sebagai mantu beliau saged rawuh alhamdulillah. Lan beliau termasuk mahabbah senengipun datang Yaman Hadramaut sehingga kula wekdal datang saking Hadramaut beliau mengatakan ini pondok pesantren iki terus urusan ya kula alhamdulillah kula boten saged nyaur boten saged jawab sehingga Sayyidil Walid urusan kaya dene urusan nanggone tarik Hadramaut akan tapi hotel niku boten kula sanggup langsung jawab tetapi karena nanti ada akhil kabir Burhanuddin Afif terus akaripun setelah beliau beberapa tahun alhamdulillah saya akan terusakan sampai ing saat menika mohon doa panjenengan sedaya mugi-mugi pada pesantren kang lumampah kados mekaten terus dados saenipun dadosaken putra-putri ingkang saya berkah manfaat lan dadosaken ketentraman putih kemawon ing dalem pinaraan lan wangunan dakwah itu. Para hadirin hadirat para alumni dalam musyawarah seterusipun kula boten panjang lebar kula cukup matur nuwun sanget dateng panjenengan sami mriki wonten kiai-kiai kuwatah pan boten kula sebat wonten kang kathah terutami Yai anak Yai Marzuki lan sanesipun pun kula boten saged nyebut sanesipun kanthi kathahipun lan mugi-mugi boten dadosaken ketidakadaban ketidaksopanan kula dhateng panjenengan sedaya monggo panjenengan kita sedaya nderekaken fatwa mau itu saking Profesor Dr. Al-Habib Alwi bin Syafuddin saking Tarim saking Yaman mereka sebagai kebanggaan kula panjenengan sami karena Yaman menika kebanyakan mereka orang-orang Yaman orang-orang pinter Yaman itu mereka itu wong-wongku wali-wali sing ora rumangsa awake dadi wali. Ranten kebiasaan beliau mereka yang di Yaman mulai alit niku biasanya niku apa meneh jagung mbek wong wedok sing boten muhalil boten muhrim pun tiang-tiang delok wae kadang gerak gelem ngomongane biasanya mulai alit mriko niku masalah sing diomongake teko kitab ilmu pelajaran iki mulai alit. Jadi dua kebiasaan mulai alit boten maksiat beribadah terus sampai gede dadi wali ora krasa wong kono iku. Ora kaya wong Indonesia. Wong Indonesia itu berjuang, wiridan, belajar, terus bersungguh-sungguh ing dalam mujahadahipun sehingga dadi wali niku wong Indonesia. Krasa temenan. Wong kono ora krasa. Iku umum kebanyakan wong nang kono. Apa meneh Tarim sing digandhakake Tarim niku tempat kelahirane beliau niku dipun ngendikake tumbuhe tukule para wali iki kaya tukule suket sing nalikane garing ora ana banyu terus disirami. Menika tukule teng mriku niku para wali Tarim. Teng mriku niku boten duniawi boten wonten. Critanipun niku sampai kula gadah rencang niku ana wong Saudi Arabia iku titip duit didokon kon dundum teng mriku. Kon duduk mereka niku boten purun diduk angger wong miskin ketoke butuh duit tapi diduk dikai duit iku boten purun. Kranten napa tiyambake ningali duit iki kondi. Iki duit asale kondi. Sing dudung pelajar niku dititipi duit sing dudung apa didudung wong ora ana sing gelem nrimo akhire tiyambake sowan marang
Sayyidina Imam Sultan Al-Ilm Al-Habib Salim bin Abdullah bin Umar Asy-Syadili. Terus mriku artone dipasrahake, badhe dipasrahake terus ditumbek wong-wong tarim ahli tarim nembe percaya lewat tangane Habib Salim Asy-Syadili, seorang ulama mriku. Lho tiang yakin bahwa duit ini halal, duit ini bersih, duit ini ansak miturutipun. Nek ora lewat wong alim mriku niku betul-betul purun boten percaya sak miturutipun. Iki masalah wong pasti butuh duit tapi mereka tiang bilai. Kados mekaten. Sekilas kuwatirken panjenengan monggo kita sarengan dherekaken fatwa lan maidahipun. Kula nyuwun agungipun pangapunten dhateng panjenengan sami sekali lagi lan matur suwun dhateng panjenengan sedaya keranten saged rawuh dherekaken Qur'anan, dherekaken tahlilan lan sak miturutipun dherekaken tambah munggah derajat Siti Walid Ki Haji Muhammad Habib Zubaidi. Kados mekaten kan kula aturaken dhateng panjenengan sedaya arju minkumul afwa war ridha wal afu minkum. Wassalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Banteng panjenenganipun Romo Kiai Haji Johar Hakimuddin Habib. Adicara salajengipun inggih punika mauidhah hasanah sekaligus doa penutup ingkang badhe pun aturaken panjenenganipun Profesor Dr. Habib Alwi bin Hamid bin Syihab saking Yaman ingkang badhe dipun terjemah dening Al Ustaz Muhammad Nabil Toha Mahmud. Dumateng panjenenganipun kawula sumanggahaken. Sallu ala Nabi Muhammad. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله الذي Beliau memulai dengan mengatakan Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kemudian segala puji bagi Allah yang telah menjadikan birrul walidain wajib bagi kita semua. ونصلي ونسلم على المرشد الأول والمعلم الأول سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم. Kemudian salawat serta salam kita panjatkan kepada al-muallim al-awwal yaitu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. أنتم في هذه الساعة المباركة تحتفلون بماذا؟ Kalian sekarang di sini sedang merayakan atau mengadakan hafal apa? حفل يذكر فيه وفاة أحد العلماء والأولياء والصالحين. Tak lain dan tak bukan kita berdiri di sini sedang menghadiri haul salah satu ulama kita yaitu Syekh Al-Haj Hafidz Zubaidi. لماذا يذكر العلماء ولا يذكر غيرهم؟ Kenapa sih kita kok meringati ulama bukan yang lainnya? هل يستطيع كل مسلم أن يعمل حولا لأبيه وأمه مثل هذا؟ Apakah boleh setiap muslim membuat haul untuk bapak seperti kali ini? ماذا سنقول في ترجمة الأب أو الأم إذا كان جاهلا؟ Kita lihat dulu terjemahnya bapak ibu kita jika kalau bapak kita ini bukan orang yang alim.
ماذا سنقول في ترجمة أهلنا إذا كانوا عاصين؟ Bagaimana kalau kita melihat terjemah keluarga kita ini termasuk orang-orang yang berbuat maksiat? نحن لا نريد أن نتكلم على آبائنا وأمهاتنا. Kita gak pengen mencerca atau menghina sendiri bapak ibu kita jika perlakuannya. أنا أريد أن أخاطب نفسي وإياكم. أنا أب اليوم وأنت أب وأنت أم. ماذا تترك لولدك ولبنتك لكي يفتخر به؟ Oleh karena itu hendaknya kita nukhatib anfusana, kita ngomong kepada diri kita sendiri karena kita sekarang akan menjadi bapak dan ibu. Apa yang akan kita tinggalkan untuk anak-anak kita? الإمام الشافعي قبل 1200 سنة مات ولكنه لا يزال حيا. Imam Syafi'i telah wafat lama 1200 tahun yang lalu, akan tetapi namanya masih harum sampai sekarang. الإمام علي زين العابدين 1300 سنة من مات ولكنه حيا. Imam Ali bin Zain al-Abidin, Ali Zain al-Abidin telah meninggal 1300 tahun yang lalu, tapi namanya tetap harum. ما الذي أبقى أولئك الرجال وأنسى كثيرا آخرين؟ Soal di sini, kenapa sih nama-nama mereka masih harum sedangkan orang-orang lain sudah terlupakan? أبقاهم العلم. Yang mengekalkan mereka adalah ilmu. أبقتهم العبادة. Yang mengekalkan mereka adalah ibadah mereka. أبقاهم النفع للأمة. Yang mengharumkan mereka karena mereka bermanfaat untuk umat. لما كانوا ينفعون الأمة لم تنسى الأمة فضلهم. Ketika mereka memberikan manfaat kepada umat, maka umat tidak akan melupakan mereka. أنتم أعطاكم الله عقلا. Allah memberikan kalian akal. رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وسلم عاش في مكة والمدينة 23 سنة. Nabi Muhammad berdiam diri di Makkah dan Madinah 23 tahun berdakwah. وجاء بدين إسلامي عظيم. Dengan membawa agama Islam yang agung ini. ثم نهاية كل إنسان الموت. إنك ميت وإنهم ميتون. Dan setiap orang pasti kelak pun akan meninggal, seperti firman Allah, innaka mayyitun wa innahum mayyitun. Kalian semua akan meninggal. هل منكم الآن يقول أنا لا أموت؟ Apakah ada yang ngomong saya gak akan mati kok? من؟ Siapa yang ngomong seperti itu? Gak mati. كلنا سنموت. Kita semua pasti akan meninggal. siap meninggal? هل عندكم استعداد للموت؟ Punya persiapan gak untuk meninggal? قالوا belum. Kenapa? Kenapa belum? لماذا لسنا مستعدين للموت؟ Kenapa kita belum siap untuk meninggal? الموت يحتاج منا عملا صالحا. Karena mati, kita meninggal butuh amal soleh. لهذا قال الحبيب المصطفى صلى الله عليه وآله وسلم أكثروا أيها المسلمون والمسلمات من ذكر هادم اللذات. Oleh karena itu Rasul selalu mengingatkan kita, aktiru, perbanyaklah ingat kematian ini. لماذا نكثر من ذكر الموت يا رسول الله؟ Kenapa kita selalu memperbanyak untuk mengingat meninggal wahai Rasulullah? من أجل أن نستعد للجنة. Supaya kita mempersiapkan diri untuk masuk surga. لك أي رجل منكم يريد استري ماذا لابد أن يصنع؟ Bapak-bapak kalau pengen nikah atau pengen punya istri, apa yang mau dilakukan? لابد من عمل. duit. Pasti kerja untuk dapat duit dulu untuk nikah. لابد من مهر. Harus punya itu mahar juga. لابد من rumah. Harus punya rumah. لابد من Mobil juga. الجنة كم قيمتها؟ Surga berapa sih harganya?
من معه شيك فلوس خلاص اشترى الجنة؟ Apakah bisa dibeli dengan fulus kita, duit kita? موجود؟ Ada yang bisa beli dengan uangnya? لا يوجد. Nggak ada. الجنة لا تشترى بمليون روبية. Surga tidak bisa dibeli dengan duit miliun atau berapapun itu. لا تشترى بمليار روبية. Hatta bermiliar-miliar nggak bisa dibeli. عملة الجنة الحسنات. Karena harga surga adalah kebaikan. عملة الجنة العمل الصالح. Karena harga surga adalah amal soleh kita itu sendiri. كانوا قليلا من الليل ما يهجعون وبالأسحار هم يستغفرون وفي أموالهم حق معلوم وفي أموالهم حق للسائل والمحروم. يا الله أين هذه الصفات؟ أين نحن منها؟ Sifat-sifat ahli surga itu kanu qalilan minal laili ma yahja'un. Kalau malam itu tidurnya sedikit. Wabil asharihum yastaghfirun. Kemudian kalau sudah sahur mau subuh mereka beristighfar. Itulah sifat-sifat ahli surga. هل نحن نكثر الاستغفار؟ Apakah kita memperbanyak istighfar belum atau sudah ini? كم مرة تستغفر ربك؟ Berapa kali kalian beristighfar setiap hari? أنتم يا من بلغتم 50 عاما كم يوما تستغفر الله؟ Wahai bapak-bapak yang sudah berumur 50 tahun, berapa kali istighfar setiap hari? أنتم يا من بلغتم 10 سنوات كم مرة تستغفرون؟ Yang masih kecil ini yang 10 tahun, berapa kali istighfar setiap hari? الموت ليس للصغير ولا للكبير. Ingatlah, mati bukan untuk orang kecil dan juga bukan untuk orang besar doang. كان أبو هريرة يحسب الاستغفار للرسول في المجلس الواحد 70 مرة. Imam Abu Hurairah paling tidak beliau itu 70 kali istighfar di setiap majlisnya. السيدة فاطمة الزهراء بنت رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وسلم تجاهد في العمل الصالح في هذه الدنيا لكي تدخل الجنة. Sayyidah Fatimah Az-Zahra saja sangat-sangat bersungguh-sungguh beramal soleh hanya untuk masuk surganya Allah Subhanahu wa taala. كانت تصوم كثيرا. Dulu memperbanyak puasa. قالت قممت بيتي حتى ادكنت ثيابي واتسخت ملابسي. كنست بيتها. Dulu Sayyidah Aisyah itu tukang nis. Fatimah dulu itu menyapu untuk rumahnya sampai bajunya itu kotor. وأوقدت للطبخ لزوجها ولضيفها ولابنها حتى كان بيتها ليس جميلا من الطبخ. Bahkan menyiapkan makanan untuk suami dan anak-anaknya sampai rumahnya itu kurang harum. كانوا السيدة فاطمة الزهراء والحسن والحسين والإمام علي يصومون كثيرا. Dulu keluarga Ahlul Bait ini, Sayyidina Ali, Hasan, Husain dan Sayyidah Fatimah dulu memperbanyak puasa, sering sekali untuk berpuasa. حتى نزل فيهم قول الله عز وجل ويطعمون الطعام على حبه مسكينا ويتيما وأسيرا إنما نطعمكم لوجه الله لا نريد منكم جزاء ولا شكورا إنا نخاف من ربنا يوما عبوسا قمطريرا. Oleh karena sangat banyak berpuasa, akhirnya turun untuk mereka ayat yang berbunyi wa yut'imuna at'ama 'ala hubbihi miskina wa yatima wa asira. Mereka sering berikan makan kepada orang-orang. Bahkan diteruskan di ayatnya
wa yut'imuna at'ama 'ala hubbihi miskina wa yatima wa asira. Innama nut'imukum liwajhillah, kami memberikan makan kalian liwajhillah, la nuridu minkum jazaa'an wala syukura, kita tidak menginginkan sama sekali imbalan dari kalian. Inna nakhafu min rabbina yawman abusan qamtarira, akan tetapi kita takut kelak di hari kiamat. هل أنت تنفق مالك بهذه النيات؟ Oleh karena itu beliau bertanya, apakah kalian sudah banyak berinfak untuk akhirat? هل تحسن إلى الأيتام والفقراء والمساكين؟ Apakah kalian juga sudah bersedekah untuk fuqara dan juga masakin? انظر إلى قبر صاحب الحول. Lihatlah kepada sahibul haul. أنت ستصير مثله. Kalian semua pasti akan semisal beliau kelak. لكن هو يمدح بالعمل الصالح. Akan tetapi sekarang beliau sudah, masya Allah, namanya harum. أنتم ماذا عملتم من الصالحات؟ Sedangkan kalian, apakah sudah beramal soleh untuk kelak? لا بد أن نسأل أنفسنا أين عملنا الصالح؟ Oleh karena itu wajib kita bertanya, nas'al anfusana, bertanya diri kita, mana amal soleh kita? من عمل صالحا فلنفسه ومن أساء فعليها وما ربك بظلام للعبيد. Kemudian beliau berfirman, aman amala sholihan falinafsi, barang siapa berbuat amal soleh maka itu untuk dirinya sendiri. Waman asa'a fa'alaiha, dan siapa saja yang berbuat jelek maka juga untuk dirinya sendiri. Wama rabbuka bidzalamil lil 'abid, dan sekali-kali Tuhan kalian tidak pernah menzalimi hamba-hambanya. لا يصلح من يحضر الحول أن يترك الصلاة أبدا. Beliau tidak pernah meninggalkan salat. لا يصلح من يحضر الحول أن ينظر إلى المرأة المحرمة. Dan juga tidak diperbolehkan bagi kita meninggalkan jamaah dan juga melihat hal-hal yang haram. لا يحسن بمن يحضر الحول أن يأخذ أموال الآخرين. Dan tidak patut juga mengambil harta orang lain tanpa hak yang benar. أفضل شيء نفتخر به جميعا من العمل الصالح والعلم. Sesuatu yang paling afdol di dalam beramal solih adalah al-ilmu, ilmu. لهذا أبقى صاحب الحول العلم. Oleh karena itu beliau meninggalkan ilmu sahibul haul ini. هل تعلم ابنك؟ Apakah, pertanyaan untuk kita semua, apakah kalian mengajari anak-anak kalian ilmu? هل تعلمي بنتك؟ Apakah ibu-ibu sekalian juga mengajari anak-anak ibu ilmu? لا بد من التعليم. Harus anak-anak kita didik. قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون. Beliau mengutip Al-Quran, Qul hal yastawil ladzina ya'lamuna wal ladzina la ya'lamun. Apakah sama orang pintar sama orang yang bodoh? Alhamdulillah, yassar Allah tabaraka wa ta'ala lana fi Hadramaut bil Yaman Madinah Tarim an naftaha ma'hadan li'ulum al-hadith al-sharif al-sunnah al-nabawiyyah al-mutahharah. Beliau alhamdulillah, tsumma alhamdulillah telah membuka pondok pesantren beliau di Tarim yang bernama Darul Hadith untuk mengkaji al-ahadits an-nabawiyyah at-thahirah. Beliau, saya terjemahkan beliau sedikit. Beliau menyuruh Al-Fakir untuk menerjemahkan biografi beliau. Beliau adalah Profesor Alawi bin Hamid bin Syihabuddin yang lahir tahun 1971. Beliau hafal Al-Quran di Kubah Abi Murayyim dan juga belajar di Tarim di banyak sekali ulama-ulama Tarim. Setelah itu, setelah belajar di Tarim, beliau ini Profesor Dr. Alawi bin Hamid bin Syihab pergi mencari ilmu ke Hudaidah, Shimal, di Son'a juga, Aden, Baydha, Taiz juga. Kemudian dari Yaman meneruskan belajar beliau di Urdun, Suriah, Mesir, Mekah,
Madinah, Imarat, dan Oman juga. Apakah kita pernah ke sana? Nggak pernah kita. Tapi alhamdulillah beliau, masya Allah tabaraka taala, punya pondok namanya Darul Hadith. Bagi siapa saja ibu-ibu atau bapak-bapak yang punya anak sudah lulusan mutakharijin dari Thanawiyah, kalau di sana katanya Thanawiyah, kalau di sini Aliyah, silahkan kirim ke pondok beliau. 2 tahun, 2 tahun insya Allah pinter hadis insya Allah, dan banyak sekali kitab-kitab dia, banyak sekali. Silahkan ke beliau, Darul Hadith di Tarim, 2 tahun disiapkan anak-anak kita semua. Jika ada yang siap, langsung insya Allah bunyi Al-Fakir insya Allah. Ntar saya masukin ke beliau insya Allah. لابد أن نهتم بتعليم أولادنا ومتابعة تعليمهم. Kenapa? Karena kitalah yang wajib mendidik anak kita dan juga harus mengawasinya terus. كيف يصبح كثير من الرجال وكثير من النساء عاصيا؟ Bagaimana bisa sih sekarang kita di kehidupan kita banyak sekali laki-laki, perempuan yang bermaksiat kepada Allah? Apa sebabnya? لأنه لم يتعلم مخافة الله. Karena mereka tidak belajar takut Allah. لأنه لم يجد صديقا موفقا يأمره بالخير وينهاه عن الشر. Karena mereka tidak mempunyai teman baik yang mencegah mereka dari mengerjakan hal-hal yang mungkar. الأصل أن العلم سيحمي أولادنا وبناتنا. Karena apa sih? Ilmu inilah yang akan menjaga kita dan anak-anak kita. العلم يرفع بيتا لا عماد له والجهل يهدم بيت العز والشرف. Karena ilmulah yang akan memuliakan rumah-rumah kita. Wal akas bil akas, begitu juga kebodohan al-jahl juga akan menghancurkan rumah kita. إذا حضرنا أي حول هذا درس في بر الوالدين. Nah, oleh karena itu ini haul hendaknya kita tauladani sebagai birrul walidain. لا يعمل الحول إلا الولد البار بأبيه وأمه. Tidak akan melakukan haul kecuali dia memang birrul walidain. ينبغي لنا أن نستغفر دائما لآبائنا وأمهاتنا. Wajib bagi kita memintakan ampun juga kepada bapak-bapak dan ibu-ibu kita semua. تعرفون رسول الله كيف كان بارا بوالديه؟ Tahukah kalian betapa birrul walidainnya Rasulullah SAW kepada kedua orang tuanya? عندما بلغ رسول الله 6 سنوات حملته أمه آمنة بنت وهب إلى يثرب ليزور قبر أبيه الذي قد مات. Ketika umur 6 tahun, ibunya yang bernama Aminah membawa beliau ke Yathrib untuk menziarahi abahnya. ولكنهم بعد زيارة أبيه عاد إلى مكة وفي الطريق مرضت أمه. Tapi sayang sekali setelah berziarah kepada abahnya Abdullah, beliau ibunya sakit di perjalanan ketika pulang. وكان رسول الله طفلا 6 سنوات مع أمه وحاضنته ثويبة. Dan ketika itu Nabi Muhammad masih kecil 6 tahun bersama Thuwaibah. بعد ذلك ماتت آمنة فكان سيدنا محمد وعمره 6 سنوات يساهم في حفر قبر أمه. Ketika meninggal Nabi Muhammad yang masih kecil umur 6 tahun ikut menguburkan jasad ibunya Sayyidah Aminah. لا إله إلا الله. La ilaha illallah. هل نحن نتألم مثل هذا الألم؟ Apakah kita pernah belajar sakitnya ini? أيها المسلم إذا رأيت والدك أمامك وأمك أمامك يعطيك المال يعطيك الابتسامة يعطيك الطعام يضمك إلى صدره أنت في نعمة كبرى احمد الله واشكره. Ingatlah ketika ibu kita tersenyum, memberikan kita makanan, berbaik kepada kita, wajib bagi kita bersyukur kepada Allah. بعض الناس لا يعرف أمه وأبوه أبدا. Sebagian orang miskin nggak tahu bapak ibunya, nggak tahu bersyukur. من منكم يتمنى أن يكون يتيما؟ Ada yang pengen yatim? الحمد لله الذي أكرمنا بآبائنا وأمهاتنا. Alhamdulillah yang telah memberikan kita kemuliaan dengan bapak ibu kita. عندما نذكر هذا الكلام لكي تعرف أن فضل الله عليك كبير.
ketika kita mengingat bahwasanya fadl Allah kepada kita sangat besar, لهذا أحسن إلى ولدك. oleh karena itu berbuat baiklah kepada kedua orang tua. اصنع ولدا عالما. Bikin anak yang baik, yang اصنع alim. بنتا عالمة. Bikin anak yang baik. إذا أنت تموت هو يستغفر لك ويذكرك دائما. Karena entar kita meninggal, mereka akan memintakan istighfar untuk kita. إذا مات ابن آدم انقطع عمله إلا من ولد صالح يدعو له. Karena apa? Karena kalau ibnu Adam meninggal, semuanya terpotong amalnya kecuali 3. Salah satunya ada solih, waladun solih, anak yang solih yang mendoakan kedua orang tuanya. لن يكون صالحا الولد الجاهل أبدا. Gak mungkin orang bodoh, anak yang bodoh terus pengen angan-angan kita jadi orang yang solih. Gak mungkin. الولد الغني ليس ولدا صالحا. Anak kaya bukan anak solih, belum pasti. نحن لسنا ضد المال. المال مهم. Bukan kok kita ini nggak suka duit, enggak. الإسلام لا يحرم الغنى أبدا. Karena Islam nggak pernah mengharamkan kaya, enggak. النبي عليه الصلاة والسلام كان عنده 13 زوجة. Rasul dulu mempunyai 13 istri. أنتم satu istri saja. Kamu satu saja. كسيان. الرسول صلى الله عليه وعلى آله وسلم كان معه 20 ناقة تحلب له كل يوم. Dulu Rasul punya 20 unta setiap hari. لعائشة ناقة ولأم سلمة ناقة ولميمونة ناقة. عنده susu كثير ما شاء الله. Setiap nako untuk istrinya dan mempunyai susu laban banyak sekali. Bayang. Susu bayang. بنك ما شاء الله. إذا كان رسول الله يأكل كثيرا ليس هناك مشكلة. Rasul punya uang banyak, mal yang banyak, gak masalah. أن تأكل كثيرا، أن تشرب كثيرا، أن تنام كثيرا، أن تنكح كثيرا ليس مشكلة. Mau makan banyak, minum banyak, tidur banyak, gak masalah juga kok. المهم أن لا تفعل حراما. Yang penting jangan berbuat maksiat atau keharaman. أحسن شيء في هذه الحياة أن يعيش الإنسان مطمئنا بذكر الله. Paling enak hidup di dunia ini adalah dzikrillah, akan tenang, ingat Allah. انظر قال الله عز وجل في وصفهم الذين آمنوا ثم ماذا وصفهم الذين آمنوا وتطمئن قلوبهم بذكر الله ألا بذكر الله تطمئن القلوب. Oleh karena itu beliau mengutip firman Allah, alladzina amanu wa tatma'innu qulubuhum bi dzikrillah. Orang-orang yang beriman dan tenang hatinya. Siapa itu? Yaitu orang-orang yang mengingat Allah. Ala bi dzikrillah tatma'innul qulub. Insyaallah إذا جاء ابنكم إلى معهد دار الحديث سيكون عالما مفكرا بارا بأبيه وأمه إن شاء الله. Insya Allah jika mau mengirimkan anak-anak kita ke pondok beliau, insya Allah akan menjadi waladun salih, anak yang salih, fakihan yang fakih, mufakiran yang banyak, dan birrul walidain insya Allah. معهد دار الحديث يقوم على 3 أركان. Nah, Darul Hadis ini didirikan atas 3 rangkaian. الركن الأول علم مصحوب بأخلاق وآداب. Rukun pertama adalah pakai ilmu yang asli dengan sangat-sangat benar ketika diajarkan. الركن الثاني صلوات في أوقاتها وتلاوة للقرآن وأذكار وأوراد فلا يتخرج من المعهد إلا وليا صالحا إن شاء الله. Dan rukun kedua yang wajib dilaksanakan bagi thalib Darul Hadis ini, wajib sholatul khams jamaah, sholat 5 waktu berjamaah berserta zikirnya dan auratnya. Insya Allah keluar dari Darul Hadis menjadi wali min awliyaillah ta'ala. طلاب معهد دار الحديث بعد صلاة الظهر يقرأ كل يوم جزئين من القرآن. Wajib bagi santri beliau setiap sholat zuhur 2 juz. من أجل أن يصبح ذاكرا شاكرا عالما. Supaya tetap ingat Allah dan syukur kepada nikmat Allah dan menjadi orang yang alim. الركن الثالث معهد دار الحديث يهتم بالفكر
كيف يعرف ماذا يدور في الوقت، من هم العلمانيون، من هم الليبراليون، من هم أهل البدعة، ما أدلة أهل السنة والجماعة، كيف ينفع أمته، كيف يبني معهدا، مدرسة، جامعة، دكانا، تجارة، سياسة، حتى ينفع الأمة إن شاء الله. Dan rukun ketiga ini sangat penting, yaitu diajari berpikir bagaimana umat ini untuk menolak syubhat yang ada dari Almania, ada liberalia sekarang banyak, atau ateis atau apapun itu, dicari solusi, bahkan diajari bagaimana mengembangkan pondok pesantren untuk bisa menghindari semua syubhat ini. نختم الكلمة بحديث خطير ومهم. Kita akan tutup dengan satu hadis yang sangat penting. رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وسلم يقول فيما يرويه عن ربه: أنا عند ظن عبدي بي فليظن بي ما شاء. Beliau menutup dengan sabda Rasul, Allah Subhanahu wa taala itu tergantung dari prasangka hambanya. Oleh karena itu hendaknya kita sebagai hamba Allah berhusnudzon kepada siapa? Allah Subhanahu wa taala. Ini hadis sangat penting. كيف ظنكم بالله؟ هل الله يدخلكم النار؟ Bagaimana zon kita, prasangka kita kepada Tuhan kita ini? Apakah Allah akan memasukkan kita ke neraka? هل الله يجعلك مريضا؟ Apakah kita bersangka Allah kok ngasih saya sakit terus ya? هل الله يجعلك فقيرا؟ Apakah kita bersangka Allah hanya ngasih saya kefakiran doang? هل الله يجعلك حزينا؟ Apakah kita bersangka buruk Allah bikin kita sedih terus? الله سبحانه وتعالى يقول في القرآن: وما ربك بظلام للعبيد. Padahal jangan bersangka seperti itu. Kenapa? Karena Allah berfirman, "Wa ma rabbuka bidzallamin lil 'abid." Tuhan kalian tak pernah menganiaya hamba manapun dari hamba-hambanya. فإذا أيقنت أن الله سيعطيك الجنة وسيعطيك العلم وسيعطيك الرزق وسيعطيك السعادة، اعمل الأعمال التي تدخلك إلى هذه الميادين. Oleh karena itu wajib bagi kita husnudzon kepada Allah bahwa Allah sayudkhilal jannah. Allah akan memasukkan kita ke surga. Oleh karena itu wajib bagi kita untuk beramal soleh supaya kita kelak masuk ke surganya. كان شيخنا الحبيب حسن الشاطري إذا جاء شخص يزوره في وقت الضحى يسأل: هل صليت الضحى؟ إذا لم يصلي الضحى يقول: اذهب لا تدخل فقرك إلى بيتنا. Dulu salah satu masyayikhina itu Habib Hasan Syatiri. Kalau ada orang ziarah ke rumahnya di waktu duha, ditanya dulu, "Dah sholat duha belum?" Kalau belum sholat jangan masuk. Ente ntar masuk bawa kefakiran lagi, jangan masuk. هل تصلون الضحى؟ Apakah kita sholat duha hari ini sudah? هل تصلون الوتر؟ Sudah sholat witir tadi malam? هل تستغفرون الله؟ Apakah sudah beristighfar juga? إذا صليت وذكرت الله اعلم أن الطمأنينة ستكون في قلبك والدوي سيكون كثيرا إن شاء الله. Yakinlah kalau kalian selalu beristighfar, sholat malam, sholat duha, duit pasti datang sendiri, ketenangan datang sendiri insya Allah. وقلت استغفروا ربكم إنه كان غفارا يرسل السماء عليكم مدرارا ويمددكم بأموال وبنين. الله وعد من يستغفر أن يرزقه رزقا كثيرا. استغفر ربك كل يوم 1000 مرة ستجد الرزق يجري في يديك. Beliau kemudian mengutip firman Allah yang berbunyi, wa qultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara yursilis samaa'a 'alaikum midrara wa yumdidukum bi amwali wa banin. Saya beristighfar kepada Allah yang Maha Pengampun lagi Maha Penyayang. Kenapa sih kalau kita sudah istighfar, Allah akan mengirimkan rezeki dari langit, rezeki anak, rezeki semuanya dari Allah min haitsu yahtasib. لكن لا تقول استغفر الله وانت تنظر الى زوجتك تتكلم مع الولد تضحك، قل استغفر الله في مكان مظلم في مكان مفرد قلبك حاضر نصف ساعة ستجد الرزق إن شاء الله كثيرا. Cara istighfar bukan kalau kita istighfar sama ngomong-ngomong sama anak, sama teman-teman, main-main, enggak.
kita istighfar di tempat yang sunyi, yang sendirian, setengah jam saja, insya Allah akan keluar semua yang namanya rizki-rizki Allah dan ketenangan. الرابعة العدوية إحدى الصالحات تقول استغفارنا يحتاج إلى استغفار، فمن كان يستغفر الله وهو غافل هذا يحتاج توبة إلى الله. Rabi'ah al-Adawiyah itu pernah mengatakan, ini wali besar di zamannya, mengatakan istighfar saya ini butuh istighfar. Bagaimana istighfarnya orang yang lupa? Istighfarnya ini bukan butuh istighfar doang, butuh taubat gitu. أسأل الله سبحانه وتعالى أن يغفر لصاحب الحول وأن يرفع درجته في عليين. Semoga Allah mengampuni sahibul haul dan juga al-hadirin. أسأل الله سبحانه وتعالى أن يبارك في ذرية صاحب الحول ويجعلهم من الصالحين المباركين. Semoga Allah memberikan berkat kepada sahibul haul dan juga anak-anak beliau dan juga yang datang semuanya. أسأل الله أن يغفر لجميع الحاضرين والحاضرات ويبارك في أولادنا وبناتنا. Dan juga kita semua hadirin juga diberkati kepada kita dan anak-anak kita. اللهم اجعل اجتماعنا اجتماعا مرحوما وتفرقنا تفرقا معصوما ولا تجعل فينا ولا منا ولا معنا شقيا ولا محروما. اللهم إنا نسألك زيادة في الدين وبركة في العمر وصحة في الجسد وسعة في الرزق وتوبة قبل الموت وشهادة عند الموت ومغفرة بعد الموت وعفوا عند الحساب وأمانا من العذاب. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم إنا نسألك إيمانا دائما وقلبا خاشعا وعلما نافعا وعملا متقبلا ولسانا ذاكرا. اللهم اجعل القبور بعد فراق الدنيا خير منازلنا. اللهم اجزي آباءنا ومشايخنا عنا خير الجزاء. ارفع درجاتهم ارزقنا وإياهم شفاعة الحبيب المصطفى صلى الله عليه وعلى آله وسلم ظاهرا وباطنا بسر الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. Dari saya jika ada kekurangan atau kesalahan saya mohon maaf. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Jazakumullah hasanal jaza. Kalau terakan datang Profesor Dr. Habib Alwi bin Hamid bin Syihab dan juga kami haturkan kepada Ustaz Muhammad Nabil Fahamamun. Pekatanlah majlis ingkang sabar kita dari akan sarang-sarang nampanan sak wontenipun monggo dipun rahapi.
bagian lab. Ayo lanjut terus sih. Terus pojok ler deh. Ayo lanjut tambah nih, nyoler. Udah cukup. Cukup. Untuk dalam sampur, cukup. Nampak kaki jari apa Pak?